Kardom, kedamtang a-video along ilitum epson file aputhak ilitum chethanpon-etlo. Sitame puthot neli bangso video selamthulo, kopi apotlo pulo tangte halabangso video along ilitum India pen link kopipi ma kedo halaso aputhak abangke chethan pamemelang. Ilitum thekponlongji social media along, Instagram along punon, Facebook along punon, YouTube along punon. Ilitum a-Prime Minister Narendra Modi alangli sitame epson file pen pine connection do pulo. Lason thakthak si Anil Ambani alangli sitame connection do lapulo. Laso pusi kopipi a-connection lo kedo, kopipi alam lo keklang, halaso alam sitame ilitum chethan damnang. Nanglitum kedamtang video langlelang pulo tangte Jeffrey Epstein komatlo nanglitum chininedet thaiji, lasi thihek pen nanglitum aphan nangthanpo, aphrang ke alangli maths a-teacher lapulo, sitame aphi abangke business asai si keklem. Alangli investor sitame chemanlo, tangka maha pidunpo, business paklempo lasonlo. Alangli planglo, plangpiklo, tangka maha sitame dopiklo, arleng kethe atum pen sitame chechinipiklo, nane US President Donald Trump alanglitum pen sitame chechinilo, Elon Musk, Bill Gates, lahai atum pen an sitame chechinilo. Lapen ke alangli private aeroplane arot hem sitame dolo. Alangli gari motor sitame ador sopik sopiklo. Sitame joijoi pen abang alangli sai langno si klemrong. Alangli arta kejum kejum so-arlo atum aphan ke-supply, sex trafficking pusi pupulo. Alangli halabangso asai si klemlo. Lapen ke alangli jail along si thilot pulo, aphrang 2008 aningkan sitame alangliphan nep ingnanglo sitame arleng kethe keding atum pen chini-o ma jokplotlo. Sitame puthot 2019 aningkan abang puthot alangliphan nep ingnang cheklo. Lapen ke alangli jail along si alangli methang masi apran charmudet lapulo, suicide det lapulo. Sitame rat atum abangke bangso alam kroi un-edetlo, athe hadak halabangso arni CCTV sitame hingnodak pulo. Lasi CCTV a-footage an sitame ave, alangli suicide a-video sitame ave. Lapen ke halaso ajo police atum sitame mek jangkliplo, thekdun longledet lapulo. Amatsi kroikredetlo, rat atum abang suspect dam abangke lasonlo, mate kematha dam abangke lasonlo, komane atum arleng kethe atum alam aputhak Jeffrey Epstein abang chinidet apotsi bangso alam kedip joiji aphansi komane arleng kethe si alangliphan papathilotlo lapulo. Lapen ke alangli a-girlfriend lo, alangli chorlo, Maxwell, alangliphan abangke 20 years alangliphan jail along si thapponpo. 2021 si alangliphan nep ingnangponlo, lapen ke non sitame alangli jail along si dolang, mate hem kangsam si dolang. Non ilitum chethanji abangke la non het jong January 2026, halaso ahut puthot la Jeffrey Epstein abang thilot pen aphi court pen isi Epstein file abang release lo. Kadokave pen 3 million abat a-page do pu. Lasi halabangso a-page along prekjam prekjam a-photo sitame dolo, a-video sitame dolo, call log sitame dolo, komat aphansi call ma, komat aphansi email kelo ma, komat aphansi kechingki ma, konatsi kedam, lahai details kadokave la court atum pen paklangponlo. Lasi halabangso kepaklang ahut ilitum India atum sitame doponkoklo amen, nane ilitum a-Prime Minister Narendra Modi sitame dokoklo, lapen ke Anil Ambani sitame dokoklo, lapen ke anut kaprek atum sitame dolang. Itum chethanponnang. Itum kecheng ako pen chethan damnang. Anil Ambani alangli abangke Jeffrey Epstein pen abangke, alangli pen abangke connection do pame. Lapen ke hala ilitum a-Prime Minister Narendra Modi alangli pen abangke directly abangke connection ave. Aphrangsi ilitum chethan damnang Anil Ambani komatlo. Nanglitum kadokave sitame chinilo, India pen keplangnei abang lake Mukesh Ambani. Mukesh Ambani akorte lo Anil Ambani ke. Alangli billionaires, alangli sitame tangka dopik abang. Alangli 2017 pen 2019 an angbong abangke Jeffrey Epstein pen abang connection do. Alangli pen connection do. Alangli email sitame alangli lobom titi. March 2017 aningkan Donald Trump abang president haidet pen aphi abang Anil Ambani abang Jeffrey Epstein aphan isi email lolo pulo. Hadak kelo athe abangke la India along a-leadership atum pu, India along a-leadership atum pulote a-leader atum lo. Alanglitum nangphan kerap nangchohang pulo. Kerap nangchohang abangke hala Donald Trump advisor Steve Bannon alangli pen chetong ingtung pulo, India leadership atum abang. Laso apotsi nangraptha pulo. Lason thakthak si Jared Kushner alangliphan sitame India a-leader atum chetongji pulo. Laso apotsi meeting organize tha. Alanglitum aphan sitame thantha lapen ke adim konatsi chingvaiji ma lahai meeting set up tha pulo, organize tha lapulo. Alangtum lahai kadokave chingkidet pen aphi ilitum a-Prime Minister Narendra Modi Israel along kedamji aputhak sitame alanglitum chethanlo. July 2017, halabangso aningkan, halabangso achiklo, ilitum a-Prime Minister abang Israel damji pu alam hala Jeffrey Epstein aphan thanlo. Lapen ke Jeffrey Epstein abang nangrappo pusi pulo, lapen alangli sitame ning aronglo. Lapen ilitum thekponlonglo, halabangso aningkan, 2017 aningkan, la ilitum a-Prime Minister Narendra Modi alangli Israel along damlo, lapen hadak Prime Minister Netanyahu aphan chetonglo. Lapen alangli hadak kanlo lunlo lapulo. Lapen det pen aphi, ilitum a-Prime Minister hadak damdet pen aphi mate la Israel along damdet pen aphi inut la Jabor Y pu aphan Epstein abang isi email lolo pulo. Hadak email along ketok ke lasonlo. The Indian Prime Minister Modi took advice and danced and sang in Israel for the benefits of the US president pulo. They had met a few weeks ago. It worked. Alangli ketok dam ke lasonlo, Jabor Y pu komatne hala abang ke chininedetlo. Alangliphan ketok ke lasonlo. Indian a-Prime Minister neli advice neli kethan alam arjusi alangli Israel damlo lapen hadak lunlo kanlo pulo. Hala US President Donald Trump aphan aning parongji aphan apun. Mane la Jeffrey Epstein abang alangli ke kasi alangli ajoine si la ilitum Prime Minister Narendra Modi alangli sitame Israel damlo lapen hadak a-Prime Minister aphan sitame chetong damlo. Alangli ajoine lasonlo alangli abang chepindak abang ke. 2019 ahut puthot BJP atum election haidet pen aphi la ilitum Anil Ambani abang puthot New York along Jeffrey Epstein aphan abang chetong damlo. Bangso chetongdet pen aphi Jeffrey Epstein abang hala Donald Trump advisor Steve Bannon aphan abang isi email lolo pulo. Hadak email lo ke pini Modi amonit neli along vang. Lapen ke nangliphan nangchetongji amatsi alanglitum ning hanglo pulo. Modi amonit pulo tangte hadak ketok dam abang ke Ambani aphan, Anil Ambani aphanlo. Modi amonit neli along vang lapen nangliphan nangchetongji amatsi ning hanglo lapulo. Lasi dak ilitum thekdam longji, Jeffrey Epstein abang meeting organize ji aphansi alangli chesiklo. Alangli Steve Bannon alangliphan sitame hanglo, athe alangli than-etlo, Modi amonit neli along vang. Lapen ke alanglitum la Jeffrey Epstein pen Anil Ambani atum isi message kechelo hala sitame longlo pulo, hadak ke isi chepatar sai ason a-message, mate isi prekjak ason a-message sitame longlo pulo. Alam ke lasonlo, Jeffrey Epstein abang pulo inut arloso Swedish blonde lason nangjima pulo, lapen ke hala Anil Ambani abang sitame kechepatar pen, oh, arrange non pusi alangli ningjedunlo, mate message pidunlo. Lapen ke alangtum kecho kejun alam sitame chethan do pulo, lasi halabangso kecho kejun alam kechethan ke lake pine secret code dolo pulo, rat atum abang ke tin ke kopine a-meaning dolo laso angbong pusi adhek atum abang ke matha ponlo. Sitame ilitum chini ponlo, la Anil Ambani alangli ke Jeffrey Epstein pen abang ke chingki ke lake hadak US along a-politician atum aphan, arleng kethe atum aphan, businessman atum aphan kachingki longji aphansi alangli abang ke connection chibilo la Jeffrey Epstein aphan abang ke. Sitame dak isi kemang humeme alam abang ke dolang, 2008 aningkan penlo alangli anong kejun abang ke Jeffrey Epstein abang alangli a-case kedo abang ke alangli kopi amonit ma, koson amonit ma pu ke halaso aningkan penlo. La chini voiphit sitame kopi apotsi Anil Ambani abang alangli pen connection chepat dokoklo. Kopi apotsi alangli pen chingkidetlo. Labangsi rat atum abang ke question dothukoklo. Lasi Anil Ambani hala Jeffrey Epstein asai langno keklem along alangli sitame klemdundet ma pulo tangte hala abang ke thangnat a-proof ave. Alangli ke lahai aputhaksi kachingki chot. Hadak a-leader pen kachingki longji aphansi Jeffrey Epstein pen abang ke chingkilo lapulo. Arlo alam abang ahokpet alam abang chininedetlo sitame non keklang alam abang ke la-ansi paklang ponchotlo. Ante ilitum a-Prime Minister Narendra Modi alangli amen kosonsi klangroklo. Alangli directly link do ma pulo tangte link ave. Alangli hadak pini asai langno kachoklem along alangli dodunkok ma pulo tangte hala sitame ave. Lapen ke hala Jeffrey Epstein pen nane photo che-en rapet, cheklik rapet lason sitame ave, lapen ke phone chechingki tho, email kechelo tho, lahai kadokave sitame ave, lapen ke la Jeffrey Epstein a-plane along ingni rapet tho, kechethapdun tho lahai an sitame ave. Alam abang ke keklangrok athe abang ke sonni lo, hala Jeffrey Epstein abang Narendra Modi ke neli advice nang-ensi alangli Israel damlo pulo. Halaso ahut abang alangli men doponlo. Lapen ke aphi abang hala Anil Ambani abang Jeffrey Epstein aphan abang New York along chetongdet pen aphi hala Steve aphan abang email kelo ahut Modi amonit vang, Modi amonit neli along vang pu kaningje ahutsi Narendra Modi amen abang ke puthot dothukoklo. Lake 2019 aningkan lo, kecheng abang ke 2017 aningkan. Lasi dak ilitum thekdam longlo, directly abang kali, lake indirectly abang. Directly si Narendra Modi si Jeffrey Epstein aphan abang chingkisi chethanlo, hadak damlo, jui damlo, lason sitame ave. Indirectly kachingkivek abang ke Anil Ambani. Anil Ambani abang ke alangli pen chingkiveklo. Lapen ke Anil Ambani kachingki sitame halahai asai langno keklemji aphan abang ta kali. Halahai anat connection, sex trafficking ahin anat connection kedo pusitame kali. Alangli abang kachingki ke US along a-leader, a-businessman atum pen kachingki longji aphansi alangli abang ke connection chibilo Jeffrey pen abang ke. India's Ministry of External Affairs alanglitum pen pachini ponlo halabangso alam ke lake kepachethangtap, lahai ke important ave, baseless, thang sitame ale ave ason pusi ningje ponlo. Epstein abang alangli methang aphan alangli methang aphan rat athengno kachepindakji aphan rat athengno mane jo neke arleng kethe atum pen seme neke chechinipik, amuk amuk pen seme chechini, lapen ke Narendra Modi an seme ne lam an seme kroi. Lahai alangli kechepindakji aphan chepaklangji aphan abangsi alangli abangke lahai alam paklanglo lapulo. Mate lahai email seme toklo lapu. Sitame opposition atum ahin pen abangke alam dokoklo, kopi apotsi Anil Ambani aphan le hadak US along nani Donald Trump advisor alanglitum pen kachingki longji aphan kopi apotsi la Anil Ambani abang le Jeffrey Epstein aphan kachingki dakpo lapulo. Lasi Modi abang, ilitum Prime Minister Narendra Modi abang bangso reply nangpi nangji pusi opposition party atum abang ningje ponlo. Sitame alanglitum pen pachini ponlo mate la BJP alanglitum pen pachini ponlo hala ke ali kave ason, baseless, halahai alam ke abang chethan tap alam lahai ke important ave pulo. Amatsi thangnat seme reply pipedet. Lapen halahai alam ke lake aban alam, 2017 alam, 2019 alam. Lapen ke la-an important ret alam ta kali. Narendra Modi abangke alangli ke hadak dam seme damde, lason alam abangke alangtum puji abangke hadak dam seme damde, thang connection seme ave pulo. Lapen ke expert atum seme ningje ponlo ha Jeffrey Epstein abang alangli kachepindakji aning hangpikpo. Laso apotsi alangli la arleng kethe atum aphan, businessman, thetan thetan a business atum aphan seme alangli contact po, lahai chethanpo neke alangli pen seme chechini, alangli pen seme chechini, lasonlo. Lasi a question abangke lalo, ilitum Prime Minister Narendra Modi alangli halaso sai langno along chingjudun long ma, klemdundet ma pulo tangte thangnat evidence ave, a proof ave. Alangli jongjong Jeffrey Epstein aphan chingki ma, message lo ma, call ma, photo nani chiklik rapet dolo ma pulo tangte hala seme thangnat evidence ave. Muthe hala Sonia alam abangke alangli men klangdun roklo, athe Jeffrey Epstein alangli abangsi kaningjelo lake Israel along kedam ahut, lapen aphi abangke Anil Ambani, Jeffrey Epstein aphan chetongdet pen aphi. La Epstein abang la Steve aphan email kelo ahut Modi amonit vangpo, la-an avelo. Thangta ave. Nanglitum kopilo kematha, nanglitum comments piktha. Inut BJP minister amen keklangdun do, Hardeep Singh Puri pu. Alangli abangke 2014 pen 2017 aningkan alangli seme connection do lapulo Jeffrey Epstein aphan abang. Hardeep Singh Puri abang seme hadak sai langno keklemji aphansi alangli Jeffrey aphan abang ke contact lapu kali pulo. Alangli ke la Digital India kepachingthurji aphan asai si alangli kachingki pulo. Lasi alangli pen ningje pulo lake purely professional. Hadak ke akhengno asai keklemji aphan le alangli Jeffrey aphan abang kachingki kali lapulo. Sitame ajale chethan ta opposition party mate la Congress atum abangke bangso aputhak protest lo, bangso aputhak a question dopiklo. Lapen ahokpet alam abangke non an sitame evidence abangke avelang, India amonit atum hadak sai langno keklem dam lahai a proof thakdat sitame avelang. Itum pale chethan nam chona, puthot kaprek kaprek alam chethan thunang. Chorolo nanglitum bangso video kecheng pen kejut an kelang pathek apot dome thangme kardom.